Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kwa akulu misinkhu amene takumana pano pabona paphiri limene pamachitikira mapemphero a chipembedzo cha mizimu pamodzi ndi chikhulupiriro chokhulupirira milungu imene inabalalika ku dziko lonse lapansi, kukasunga mitundu ina, kukathandiza mitundu ina, kukalera mitundu ina, kukakuza mitundu ina, komanso kukachepetsa mitundu ina. Kalekale kunagwa milungu ku dziko lapansi pansi pa usogoleri wa mizimu ya ziwanda. Milungu ina idakalowa mwa anthu amene adatumba zikhulupiriro kudzera mu mchitidwe owunguzaunguza, kuwombezera ku zinthu zimene sizioneka ndi maso, zimene zimatchedwa kuti ziwanda zidawomba zikhulupiriro. Choncho kubwera kwanga kwa ine pano pa phiri labona kwa chinsinsi nditayitanisa ena mwa anthu ofunikira kwambiri dera lino. Takumana pano koma magulu awiri. Gulu loyamba ndi la anthu amene muli audindo, mwachokera ku Malaka, ena ku Trading Center, ena mwachokera cha ku Malawi ku Mtunda, ena mukuchokera kumene madera ena athambani, mwayendanani limodzi kuzafika pano. Ndiyamike Mulungu kuti ena mwanzamu pang'ono mwafika kuchokera kuja kuthambani. Ntachita kupempha kwa enanso amene mudalipo kuonerera nawo zochitika za chinyengo za boma lakale lija lidapha nduna zinayi kapena zitatu zimene zidafera kuzomba, koma kuzazitaya adazazitaya kuno ku Mwanza. Ndakuyitanani kuti tikhale limodzi pomwepa, chifukwa mkatikati mwa zokambirana zathuzi tachita dala kusankha kuno ku Nsanje chifukwa cha mchitidwenso umene wangoyenda kuchokera ku hybrid vampire umene wapha anthu ena osalakwa, ena olakwa chifukwa cha kulakwa zawo. Zolakwa zawo tikunena iwo amene apha anzawo amene ali mu ndende. Tikunena pano boma lidakapitirira kuti lipereke chigamulo kwa amene analowedwa mizimu ya chivampaya imene yapha potulusa magazi anthu osalakwa. Tiyeneranso kulankhula ndi nzika zakuno zimene takumana nazo, awiri atatu amene takuyitanani kuyimira gulu limene mwina sitikanatha kupanga msonkhano ngati mmene lachitira boma, koma mwina ine mwachinsinsi tikambirana nkuona kuti ndi mzimu wanji umene watengera ife ku chiwonongeko chotere. Tsono gulu lina limene tikusonkhana pano ndi la chipembedzo cha mizimu. Ndayitana ino anayi atatu amene mumakhuzidwa kubwera nawo pano pa phiri kudzapereka nsembe ku zithunzithunzi za mtengo, malo ano amene mudawatumba nokha, amene buku la Yeremiya amawatcha kuti pansi pa mitengo ya gudugudu munapembeza milungu. Choncho ndakuyitanirani pa mtengo pomwepo kuti tikaonetsane kuti kodi mukuonapo chani pano chimene maso anu akuona pa mtengo uno, pa phiri lino, pa malo ano. Mupeza kuti palibe kanthu kamene mukukaona, koma chikhulupiriro chikuona malo amene mumakumanirana ndi Mulungu wanu otchedwa mbona. Sindikusanthula mbonayi, koma ndikusanthula olambira bona kwambiri amene mumatenga miyoyo yanu ndikuyika chikhulupiriro ku chinthu chosaonekachi. Chimayenda limodzi ndi mchitidwe wina umene mavampaya amapanga, umene amatulusa mzimu umene timawutcha kuti the fear of unknown.
kuopa chinthu chosaoneka. Chimodzimodzinso inu mumapembedza chinthu chosaoneka chimene mulibe nacho chikhulupiriro chilichonse kuti chingakupaseni yankho la zosowa zanu kupatula Mulungu yekha. Choncho ine chikhulupiriro cha pa mawu a Mulungu sindimavomereza mawu a Mulungumu. Mulungunso savomereza kumphatikiza ndi Mulungu kumwamba. The mistake kapena kuti chiyoyipa chimene mumachita inuyo amene mukuyimira anthu opembedza bona pa nthawi inoyo ndi kumphatikiza Mulungu ndi ntchito za chilengedwe zimene ntchito za manja ake. Mulungu akubweretsa mvula, inu mumachemerera kumphatikiza kuti wabweretsa mvula ija ndi bona. Ndipo ena azipembedzo amakuvomerezani kuti ndinu chipembedzo panokha. Ndikukumbukira kuti aprofeti ena adabwerako pano kudzadya nanu limodzi, kudzayanjana nanu limodzi, sanakuzuzuleni chilichonse, koma nangobwera kudzakulimbikitsani kuti kupembedza kwanu kuli bwino, kutanthauza kuti chipembedzo cha aprofeti amenewo ndi inu mwachiphatikiza kukhala chipembedzo chimodzi. Funso la ku Baibulo lakuti kuphatikizana kwake nchani pakati pa kachisi wa mafano ndi kachisi wa Mulungu. Mwina chidziwiso nchakuti kupembedza bona kapena kuyenda muzikhulupiriro zakuti kuli Mulungu wina wake amene angabweretse mvula ku dziko lapansi ndi chiphunzitso chopembedza mafano ndi chikhulupiriro chokudanitsani ndi Mulungu, chimene kothera kwake mukadzachoka moyo uno mukalandire chilango cha tchimo lopembedza mafano. Mungodziwako pang'ono zimenezi, koma ndikulandireni pa phiri lino kuti zikomo ngati mwatipeza mwachinsinsi motere mmene tili nkukumana kuti tipembedze tione kufunikira kwake kwenikweni kwa kukhulupirira Mulungu ndi kuyamba kutuluka muzikhulupiriro zotere. Kale nkudziwa kwanga kwakuti Lucifer atagwa ku dziko lapansi, zaka zambiri zikumachuluka, ziwanda zidayamba kuzipezera maufumu pamene zikhalidwe za dziko lapansiso zimalengedwa. Imeneyo tinkayiphunzira ku chipembedzo cha Satana ngati God of culture. Mumve pamenepo ngati mulungu kapena kuti milungu ya zikhalidwe. Chikhalidwe chilichonse Satana adachipasa mulungu wache chikhalidwe pachokha. Mwachisanzo ine ndine mchawa, kacha ya achawa ili ndi mulungu, ndipo mulunguyo anasankha zimene ayenera kukondwereredwa nazo. Kwa achawako zingapo pafupi 6 kapena 4 zikondwerero zimene zimapanga mulungu wachawa kusangalala, God of culture. Anayenda choncho kwa Tumbuka, anayendanso choncho kwa achewa, anayenda choncho kwa Mang'anja ndi mitundu yonse kuphatikiza inuyo achisena kuno kunsanje. Anakupasani kukugawirani milungu yanu kudzera muchikhalidwe. Choncho mukaonesesa inu amene mwandipeza pano muyambe kundivomera kuti zikhalidwe zimene timakhala nazo ku dziko lino la Malawi ku Africa, koma mwapadera ku Malawi kuno, pakuti sindili ku Africa ngati yonse, koma ndabwera kuno ku Malawi, ndabweranso kuno koyambirira kwa dziko kuno, kaya kumadzulo kuno, kaya kuno kumusi, kulowa Shire kuno, kumusi kuno, kunsanje kuno. Ndayima pano ndiganiza kuti mapazi awiri uyuyu ni Mozambique. Mwanjira ina Mozambique kale tili kuno. Kotero kumayambiriro kwa dziko lino la Malawi, kumapita kumathera kwa dziko kuchitipa uko. Choncho ndili ku Malawi, ndiye ndikunena za milungu ya makacha, milungu ya zikhalidwe imene inafalikira. Muidziwe kuti itagwa milungu ya imeneyi ku dziko lapansi, Lucifer amagwiritsa ntchito makacha ngati njira yosonkhanisira mipingo yopembeza Satana kudzera mchikhalidwe cha mitunduyo. Ndi zimene zapangitsa kuti kuno
kunsanje kugwe milungu imene inayamba kudzalamulira asena, ndipo polamulidwa ndi asena mwatsoka munthu opanda kochokera amene sanalinso nzika ya chisena inabwera kudzatumba malo ano amene amatchedwa kuti kwa mulungu bona, kumene anthu mumabwera kudzapemphako mvula. Malo otere amene anthu amapitapo kukapemphapo kanthu, m'Malawi muno mmene tinali kupembedza Satana tidamupeza kuti mudalipo folo mogwirika bwino, mwinamu munafa, koma mitundu inanso ya anzanu inalinso ni malo awo kalekalero kumene special zinkaposera pa chikhalidwe, koma sopano masenta amene anthu amalandirira mayankho azosowa zawo. Ndi m'mabomamu m'maderamu kalero mudali malo mmene akuluakulu a m'midzi ankapita pamenepo nkumakayitanapo kwa mulungu osadziwikayi. Sankati inu chauta mulungu kumwamba kunena mulungu wa mwambayi ayi, iwo sankayitana mphambe kunena mulungu wa mwambamu ayi, koma ankatchula mayina a milungu ngati bona tipaseni mvula, bona tichosereni dzuwa, bona tichosereni kutentha, bona bweresani kuzizira kwabwino. Kutchula mayina imene sali mulungu wakumwamba koma milungu ina ya dziko lapansi. Chimenechi ndi chikhalidwe chosagwirizana ngakhale nusu ndi mulungu wakumwamba. Ndakuyenderani kuno kumsanje cholinga cha chinsinsi ichi chakuti sitikulengeza koma kungoyitanizana kachetechete. Tafuna kuti tiphunzire kuopa mulungu pamene nthawi ikupita kumapeto. Mwatsalira kuno kunsanje inuyo azigogo amene ndinu mukuti audindo kuchipembedzo cha bona, ngati pakuchitika pempho kuti anthu akuno kunsanje pamodzi ndi azigogo anzanu achikhulupiriro cha makolo amene amachokera ku ntchewu mumayitana, pali ena amachokera ku makanjira mumayitana, pali ena amachokera ku mzimba solola mumayitana anzanu. Tikudziwa ngati chaka chino munafika poyitanakonso mkulu nzanu wa kunchinji amene anabwera nayenso kumeneko ali ndi maguwa ansembe ngati anu omwewa. Monsemu ndikupembedza Satana idapondamo, ndipo ena anthu amoyo amene alipobe mpaka lero koma amachita ona milungu imeneyo, amachita ona maguwa amenewo ndikuadziwa bwino. Kotero ndimati ndilankhule nanu ana mulungu amene mwatisonkhanira pano, ndikuti ana mulungu chifukwa ndikuyesesa kuti ndikulongosolereni kuti muchoke m'manja mwa zikhulupiriro mudzakhale ana mulungu. Choncho pamene tinapemphera paja tinayamba ndi pemphero la chikhululuko la pempho kuti amene angathe kuona kutseguka kwa khomo la chipulumutso cha Yesu lokuyitanirani kukutembenuka mtima, kuchoka kusiya kukhulupirira milungu yosaonekayi. Pano taonani tikungoona mwalawo, tikungoona mtengowu, palibepo chimene inuyo munganene kuti mukabwera pano mumapembeza chiti. Mumangogwada pa mtengopa nkumayitana milungu, nkumaona zizindikiro zanu zimene mukuti zimaoneka, koma mwachidule mungayang'anisisa ndiye kuti mkulu mwansiya uja ndi amene amabwera pano kuzatsogolera mwa njira ina. Mulungu waoneka ndi maso bona wa maso athu amoyo ndi madala amene tapeza pa khomo sitidatenge yacha, chifukwa ndi acheya amene mumasogoza. Zonena zawo za yowaja mumati walankhula ndi bona, ndi mmene mukuyendetsera chipembezochi. Dzimakula choncho mpaka na dzina la yowaja limakukhalira ni mulungu. Ndiye kuti inu simuli kutali ndi chikhulupiriro chomanena kuti ine ndi mulungu
kunjaku tukuli anzanu akuti ndi mulungu, ndi brother ena kuchirekaku amazitcha kuti mulungu, amanyamula anthu pamapewa, amalambira ngati mulungu, koma zimachitika kutchalichi zayamba choncho. Sindikudziwa kuti inu kuno mukumva bwanji pamene mukumamvanso mbiri ya mbali ya anthu opemphera, ngati munamvapo za Yesu kuti akubwera kuzakwangula dongosolo la nthawi yapansi pano. Inu mafumu komanso atsogolera achipembedzo chabona mudzakhala muli pati. Ndiyambe nchoncho kukuyitanirani kwa Yesu. Chachiwiri tabwerera pano ndi kuzatumba mofotokozera kugulu mchaka ndi kuti mukhale phe chifukwa ni ujambula zimenezi. Kujambula kwangaku sinnatchulemo mayina, sinditchulanso mayina ainu muli pano, koma chachiwiri tabwerera pano ndikuti kumudziku, kulilongweku, kunzuzuku, kubulantayaku, kuzombaku, kumangojiku pang'ono, ndi matraining onse pang'ono. So pano chipembedzo cha anthu ankhanza mavampire chimene chikusogozedwa ndi ana amasikini chikukula kwambiri. As I'm talking, mulimbi mokha muli amasikini osatsikira pa 1300 masikinizi, amenewa 500 aiwo ndi mavampire, ndipo ndankhanza kwambiri. 500 aiwo limene likutenga pafupi theka la muyezo kwa mavampire wonse ndi kwa masikini wonse ndi mavampire. Pamene ndinapita ku Lilongwe taona masikini, ndikusonkhanisa masikini samatsikira pa 925 masikinizi, koma mu 925 masikinizi mmenemu muli 400 vampires, zimene zikutanthauza kuti pafupi theka la masikini amenewa 500. Nditapita ku Mzuzu kukasonkhanisa masikini kumeneko ndidapeza kuti amasikini mu mzinda wa Zuzu sakusikira pa 300, koma pa 300 po napeza kuti 115 ndi mavampire, mahybrid vampire amene amanunkhiza kumene kukumveka fungo la magazi, ndipo amayesesa kuti achite china chake, amene ndikuwatcha kuti mavampire mchiwerengero ndikuchitchulachi. Amayesesa kuti pena pake patuluke magazi, achite sacrifice the faith yawo, ludzu lawo likhute chifukwa cha magazi. Kotero kuti Malawi payokha ikulandidwa mphamvu maka m'matauni ndi mahybrid vampire amene amatuluka kugulu limene limatchedwa kuti ana amasikini, amene kafukufuku wanga waine ngati ex-satanist phata la amasikini amenewa ndi kuno kunsanje ndiye kwawo, chifukwa ana amasikini anapita ndi anthu osaona m'matauni nkumakabereka anthu amene anali ndi ulumali osaona ochokera kuno kunsanje, mu especially kunoko kumalaka kumene tili lero, ndi kumene kudatuluka amasikini opita ku dziko lonse la Malawi. Kutero kuchimene chidayamba pang'ono mu 1946 1956 mpaka pamene Kamuzu amalandira ufulu, kani boma la Malawi limalandira ufulu nda Kamuzu ku Malawi kuno, nkumasamusa likulu kupitisa kuchoka kuzomba kupita ku Lilongwe. Chinali chipembedzo chimene chichikuyamba pang'ono. Nthawi imeneyo akadapezeka oyitanidwa ndi Mulungu ngati zilili leromo, nkubwera kuno kudzapha mbewu imeneyo ya Lucifala imene imayenda ndi anthu osaona kupita mtawuni. Lero tawuni ija ikanakhala ilibe mpingo umene unabuka wa masikini, umene wapha anthu ambiri, umene wabalalitsa anthu ambiri, umene wasaukisa anthu ambiri,
umene waononga kaganizidwe ka anthu ambirimbiri amene adakumanapo chipongwe ndi ana mbadwa zobadwa kwa masikini amene adachokera pano pa Malaka kupita madera ena ansanje Chikwawa kumakwera Mtunda kupita ku Blantyre, Limbi, Zomba, Lilongwe, Mzuzu ndi matauni ang'ono amene lerolo kukufalikira tsopano chipembedzo cha amasikini. Mundimvese makosana mwabwera kuyimira mbona mwachita bwino chifukwa maloteri ano ndi anu amene inuyo mmachita keremu kuti ndi pa chipembedzo pano palikulu lanu la chipembedzo choyitanitsa mvula, chipembedzo chopembeza mizimu. Mbuye akudalitseni kuti mukumva nawo, koma kwakukulu utumikiwu wa ine brother Twaibu wa chinsinsiwu ndimabwerera amasikini, ndabwerera amasikiniwa. Amasikiniwa mundigwirise bwino ntchito chichewachi ndilibe choyikapo kuti anthu amve. Ndanena chichewa chakuti ndabwerera amasikiniwa chifukwa mwaona gulu limene lili panoli lochepa, koma tikapita kumusiku kunyumba kuja tabwera kuja kwa Nyakwawa mupeza kuti ndikunena pano anthu ochokera ku madera olekanalekana amene tinatumira uthenga masikini ndikuti akusonkhana ndi cholinga choti adzamve, adzalandira chithandizo komanso adzamve chimene tatengera tikapeza tikapanga address. Koma tabwera pa maziko pamene padatumphuka kulingana ndi ukaswiri wa umunthu umene tidauphunzira tili ku chipembedzo cha Satana kumadziwa mabezi. Kamuzu mu Young Pioneer anali ndi mabezi, ma Young Pioneer base. Tikati base ndi phata limene limakhazikitsidwa kuti mpingo anthu anyamukirepo, ayambirepo kupita kwina. Now linolo ndi base la amasikini limene ndikunena kuti masikini sadakhalepo chifukwa cha masikiniyo, koma masikini anakhalapo chifukwa cha makolo au lumali wosaona amene mwaona taitanitsaja. Amene aja anakhalapo amasikini aja chifukwa cha anthu osaona. Now tikaona anthu osaona ndi amene timayamba kuatcha kuti amasikini. Tikanena kuti amasikini ndi kuti tikunena anthu ovutika, anthu osauka, anthu osowa pogwira amene amadikirira chithandizo chichoke kwa munthu wina wake. Kotero kuti tikanena kuti masikini mupeza kuti chinenero cha masikini sichikuchokera ku chisenayi. Muchisena mulibe the word masikini, mulibe muchichewaso mulibe the word masikini. Mukapeza kuti chinenero cha masikini ndi chobwera. Koma sindikuchedwa ndikufuna kukuuzani kuti chinenero cha masikini chikuchokera kutiko, chifukwa pamene muziza santhula kapena kusanthula chinenero cha masikini tizapezamo zinenero ziwiri zimene zidasankha malo. Tili ndi masikini ndiye tili ndi matenda aja amene timawatcha kuti zimbuza. Kumpoto ndiye tili ndi matenda amene timawatcha kuti majini. So muli ndi masikini, muli ndi majini, ndiye muli ndi vimbuza. Mukapeza kuti maina atatu ndakupatsaniwa samapezeka muzinenero zakumene mchitidwe umenewu, khalidwe umenewu umachitika. Ndidzochita kubwera katikatimu, zimachita oni, zimalamuli, zimayimira, zili ndi amene amaziyang'anira, amene amazituma, amene anatumba ndi kubweresa mainawa. Now mwachidule tikamanena kuti masikini ndiye kuti sitikunena akhala papawayi, chifukwa limene lili ndi dzina limene limayitanira anthu onse amaulumali olekanalekana, koma amayima pamalo ndi kupempha.
amayima pamalo ndi kupempha nawo. Mukapita mu mabuku ena achipembedzo cha Satana, lina buku limene linalembedwa ndi Martin Dunera. Martin Dunera kapena kuti Zumera analembapo nkhani yokhuzana ndi ziwanda za Maritani zimene zimayima m'makomo, zimene zinabweresa chichewa cha Samaritani kapena kuti cha Chisamariya. Aja timamva kuti Asamariya Maritani, Asamariya Maritani, zimakhala ngati zikukhuzana ndi nkhani za chifundo kumene kunabwerera kuti the maskini kapena kuti the Maritani, anthu okhala m'misewu koma amayenera kuthandizidwa. So it's a spirit zimene zimakalowa mwa anthu nkwagwira ukapolo ndi kwanyamula nkukayika pa msewu, ndipo zimachotsa m'makwawo kwasamusira m'matawuni mphambano, ndipo amakhala mphambano, Maritani demons. Kutereku munthu akalumala sindiye kuti ndi maskini ayi, koma the spirit ya maskini, the Maritani spirit imalowa ndikukamtenga. Muli nawo anthu opanda osaona ali m'midzi mwanumu, sanapitepo kumphambano, sanapempheko, amakhala pamuzi kusamba ndodo yawo kufufuzira pokakhala, aona kuti pano agunda pali kadzuwa akhala pamenepo. Anthu apamuzi ndi amene mumapanga sapoti kumuyang'anira munthu uja, koma samapempha, amakhala choncho. Tuli nawo ambiri timapeza maulendo ngati awo amene timayenda mothandizidwa ndi utumiki tikupangawo, kumene Ambuye anatipasa motitsegulira kuchokera kwa munthu. Timakhala ndi zithandizo tikamayenda m'mamidzimu ine twaibu, ndimapeza anthu okhala ndi maulumali koma alibe spirit ya Maritani. Tsono mmene tikugwirisa ntchito mawu akuti amasikini, ndiye kuti tikufuna kunena amene analowedwa ndi mzimu wa umasikiniwo paokha, osati amene alumala, koma amene analowedwa ndi mzimu wa umasikini, chifukwa pali kusiyana pakati pa kusaona ndi umasikini. Umasikini is a spirit, imantenga munthu kumpitisa pansewu, nkumakabereka ana pansewupo. Ndi ana obadwa kuchokera kwa anthu amene abedwa ndi mizimu imene inabwera kuno kumalaka nkudzaba wanthu nkuapitisa kumidzi kumatawuni. Ana obadwawo ndi amene timawatcha kuti ana a amasikini, ndi amene akuvuta mtawuni mucha, ndi amene akugwira ukapolo, ngakhale boma akusonawo mtendere. Pano achikulire ameya a mzinda wa Lilongwe akuyesesa, chifukwa yonso adakhala kwa masikini, akuyesesa kutolera kuti awadziwe kuti ali pati, amakhala pati, zimayenda bwanji. Ali ndi ukaswiri wina chifukwa anakhalako mu industry imeneyi, nawonso adagwidwapo ndi Maritani spirit nkukayika pa nsewu. Umakhala the independent spirit, munthu opanda kuchokera, sudalira kwanu, kholo ndi moyo wako uli nawo iweyo, kwanu ndi pamene ulipo, mudzi ndi pamene ulipo, umakhala kuti ulibe kwina kokhala. Ndipo spirit imeneyi simaopa mdima, imachosa mantha ausiku. Inu mungaope kuti mwana wa 5 years 2 years agona kuti, koma amayang'aniridwa, amalonderedwa ndi Maritani spirit amene amakagadira kumphanga kuja akatetezedwe, chifukwa zigawenga zimene zimapha anthu zimaopa mzimu wa Maritani spirit umene umalowa mwa amasikini, umene umatchedwa kuti Samaritani. Ena mumamva a good Samaritan, Samariya wachifundo, whatever you name it, koma what I'm talking about ndi spirit imene inagwira amasikini. Ndiye tabwerera gawo lachiwiri limenelo kuti tiyese kuthandiza ndi kumvesesana pa nkhani yakuti zidayambira pati, zidachoka pati. Kutereku ndiye kuti tikuyenera kuzachita launch
mapemphero kunoko tikamachoka madzulo ano amapemphero akusala kudya kuti tichite uproot mzimu umene unachoka kuno umene lerolo suma kuvutani kunoko kumalakayi koma amene akuvutika ndi zipaso zapano ndaponda pamene padachokera mzimu wa ana amasikini ndi anthu amene tili mtawuni tikulandidwa zikwama tikuberedwa kuphedwa kusakazidwa kudanitsa kuononga tawuni kusowesa mtendere mbiri ya tawuni kuononga kacha ya anthu okhala mtawuni amasikini kubweresa mantha kwa anthu mdziko mtawuni zinachoka kuti ndi pamene ndaponda ine lero panopo maulendo awa sitingalengeze ku public kapena kusanzika kwa anthu ambirimbiri chifukwa ngati mukuzachita diru ndi amasikini ngati mene tili lero pano ndiye kuti mudziwe kuti sitikuchita diru ndi thupi ndi mwazi. We are not dealing with a human being. Let me remind you and repeat this statement once again. If you are dealing with the maskini spirit, you are not dealing with a human being. It's a spirit imene yakuza chikhulupiriro chipembezo chipani cha maskini koma chimene chocho chimayenda limodzi ndi ma hybrid vampire. Ndi chifukwa chake nkhanza zimene zimaoneka kumamidzi zikuchokera pano ndi spirit yomweyo ya ma hybrid vampire imene mwayiona kuti chachitatu chimene ndabwerera kwa inu ndikuza kuuzani za mmene ziwalo za anthu zimasowera kuno kumanena kuti zasowa zapita zilipo. Spiritually muyenera kudziwa kuti chimene chimachitika chija it's a fear of unknown. Ndi mzimu umene umabwera ndi ma vampire kubwera pa khomo ndikuzanena kuti kwauka mkango dziko lonse mudzi wonsewo osagonayi kufika poti tsopano maganizo munthu nkumakumana nawo mkango masana koma mkango wokulibe koma nkumakumana nacho mudzi muno spirit ya hybrid vampire imene imabweresa the fear of unknown imaopsera pamenepa ndime ndabwerera yachitatu kwa inu awiri atatunso makamaka chairman ndi anthu ena amene mwachita nawo mwayi kukhala nawo kumva kuitana kwanga kwa zizizi kubwera kuti mwina pamene mukupangisa misonkhano ndaboma ndi ndani chimene chinso mukachipereke kuchidziwisa kulidziwisa dziko kuti kodi chimene chimachitika ichi ndi chani kuti muchimvesese according to my understanding. Ndikulankhulano ndi ex-satanist kapena kuti otuluka kuchipembezo cha satana chimene ndidapembeza kwa zaka 17 osati ngati membala chabe koma ngati hailake kuchipembezo cha satana kuti kumakhala the spirit, the fear of unknown spirit imene satana amaidalira kwambiri. The fear of unknown spirit imapha anthu amachita nkhondo kumenyana ndikuti anthu ambiri anthu amavulala anthu amasowa mtendere anthu samalima pachaka ikabwera pamudzi mwachisanzo imabwera kuti mmudzi muno mwauka chigandanga chimbalangondo chimunthu bwanji kuti ndikukumana kunsinje kuja kuli chimunthu ndiye mumafika poti mantha agwira mudzi wonse kuti mukamaoloka pansinje pakuti pali chimunthu sichinaonekepo koma changobwera mwa munthu nkuzamulengera mantha. Ndiye chimene chicha chimachita apiye m'maso mwa munthu maganizo kungobwera ndi chinthu chakuti nthawi zina chimadzionetsera ku anthu chinthu chija koma palibe. Mukuyenda pansewu mukuyenda mtunda umene munamva kuti ndi woopsa mungoona chimunthu chayimirira kutsogolo kwanu basi chazima chayenda limodzi ndi malingaliro chalengedwa ndi maganizo
chaumbidwa ndi the spirit of the fear of unknown spirit. The fear of unknown spirit imalenga zinthu. Amene mukwamva kudandaula kunowa kuti ziwalo zanga zapita, ndi the spirit of unfear imene inagwira, imene imabwera ndi mbiri. Koma mbiri sikuti imangobuka ayi, imachokera ku chipembedzo cha mavampire, pa gawo la hybrid vampires limene limakalenga kagulu kuti kazizunza dziko lapansi, kadziwononga dziko lapansi, mene inachitira Nsundwe Barracks. That is the hybrid vampire. I will explain. Ija mwamva kuti yakaphasulidwa ija ndi spirit of the spirit of the fear of unknown kuchokera kuma hybrid vampire. Boma la MCP linali ndi ma hybrid vampire ajazi kwanje komanso Nsundwe Barracks. That is the hybrid vampire. Tifotokoza. Now, chilengedwe chomalenga chinthu choti palibe sichimachokera kwa anthu. Ndiye kuti amene mungafunse kuti munaziona ziwalo zanu zikuchoka, akuwuzani kuti ndinagwira pamenepa kuona kuti kulibe zashirinka kapena zachokeratu. Kugwira pamenepa kuona kuti zachokeratu. Mantha kumaona kuti mano kulibe, the fear of unknown. Mukamaenda kufika pamalo pena pache akuti mpopya thupi lonse ndikuchita nyang'ali ndipo kugwira mutumu nkumaona kuti tsitsi mulibe, lilime likuliyendetsa nkamwa nkumaona kuti mano mulibe. Kwakuti munthu atakufunsani nthawi imeneyoyo munena kuti mano anga achoka, tsitsi langa lathawa. The fear of unknown imalenga certain thing, chinthu china chake chimatha kulengedwa kuchokera ku the spirit of the fear of unknown. So ichichi ndi chimene inuyo anzathu kuno kunsanje chakuvutani, chimene chimatha kupanga munthu kumusowesa, koma kumusowesa ku uzimu. At the same time akuona kuti ziwalo alibe, chifukwa ndi mantha amene angwira, amene angobwera ndi mbiri ya munthu, yabwera ndi munthu kudziko. Koma mantha otera akuti mpaka na kumaphesa wanthu. Don't underestimate. Ndikungonena kuti anthu achanazungulira mitu, kumanena kuti ziwalo zanga kulibe, za mmusi zachoka, ndodo panalibe, kapena mmusimu zinachokamo mapatire panalibe. Ayi, musangochita underestimate, ndikungonyoza. It's a spirit imene ikutchedwa kuti the spirit of the fear of unknown, ndimene inakugwirani kuno. So pano chinthu chimenecho anthu opemphera, mapastors, maprofeti, ndamene akuyenera kuchita nacho dilu, chifukwa ndi maspirit ochokera kwa Lucifer, amene amatheka ndi men of God, anthu a Mulungu, ma readers of God, anthu a Mulungu, azimayi a Mulungu, anyamata a Mulungu, amene anazisankhira okha kupembeza Mulungu muzimu ndi choonadi, ndamene amakhala asilikali olimbana ndi zimene zakugweraniza. You need to deal ndi mapemphero ndi Khristu Yesu, chifukwa kundende kumene apititsa anthu aja, amene aphesa anthu koma asanalakwe ukufacha, kundende apititsa kuja kuli chiopsezo chimodzi chokha, chakuti akhala kundende kuja kaya adzatulutsa, koma spirit ija sinapite nawo, simunaimange, simunaithese ayi, imamyata that spirit. Ikhalakhala 10 years, 15 years, idzabukanso kwina kwake, idzabukanso kwina kwake. Pamene idzidzabwera kawirinso mbiri imeneyi, idzaphaso anthu, kapena idzaphaso munthu, kapena idzawonongaso munthu, chifukwa ndi spirit imene imangobwera ndi kulowa mwa anthu.
nkulenga chinthu choti palibe. Ndinganene motsindika bwino kuti inu akuluakulu muli pano mungandivomereze mbiri zimene zakhala zikuchitika m'midzi za miuka kwauka mzimu paziwe pakuti pakutuluka dona, anthu kumapita paziwepo osamuona koma akupita ndi mantha. Tsiku lina ukupita powekha ukudziwa kuti akuti paziwe apa pamatuluka dona, ndithu maso ako straight padwale pamwala umpeza msungwana wa Chingerezi tsitsi lili kuno wavala za white, inu mwamuona thupi lanu lonse nkuuma gwa. Pamene mukuchita chidu kumuonesesa amene uja, nthawi yomweyo muona kuti disappear, kapena pamazi ngwe disappear. Mukubwerera ku nyumba mukupita kukafalitsa kuti dona uja ndamuona, koma akapita anthu paziwe paja atatenga makamera ndikukaona sakampeza iya chalenga. Mukuyenda panjira munamva kunena kuti mfiti imatalika, the fear of unknown, ndipo imakhala ndi moto ndzanja ikumayima pati, imayima pa mphambano ya uje pafupi ndi pamanda akucha uje, ndipo anthu odusa tsiku lililonse akubadwisa mantha amene aja, akukula mantha aja Lucifera amafika pokulandirani nkukulengerani chimene iniyo mwanena nokha kuti chilipo, ndipo chimakatuluka nkumakulitsa mbiri ya chinthu chija. Iniyo mukukumbukira bwino mandoda ndi mangulumuzana amene munabadwako kale, especially inu amene mwabwera kudzayimira chipembedzo cha mbona pamalo ano ngati malandilodi amalo amene tikutulutsira audio iyi tichoka panonso mozemba. Tiyamike kuti ena achitetezo akudziwa bwino za zimenezi, ndipo mukutha kuona kuti kuno kwadzaza ndi achitetezo amene akuyendayenda chifukwa cha ngozi zoopsa zopha anthu zimene zachitika zija. Ndiye ine kufotokozera kwanga ndikwa kuti ndili mbali kwambiri ya amene amanena kuti maliseche anga palibe. Ndikubwera ndi gawo lakuti the spirit of the fear of unknown imatha kumpanga munthu ndi mantha kuti palibe chakuti, ndipo ukagwira thupi lako umapeza di kuti palibe chifukwa cha mantha akulengera aja, ukuopa chinthu choti palibe. Lerolo anthu anangogwidwa ndi mantha kuti maliseche kulibe, kugwira chonchi basi nangasali mu conscience ya the spirit of unfear. This is the hybrid vampire yapanga ataki, pa nthawi imene yapanga atakiyo kugwira kuona kuti kulibedi, ndipo zimenezi zimachitika. Nchifukwa chake chisanzo chake ndikuperekera za mantha amene amakhalapo m'mamidzi, tikamva kuti pakuti pamayima chigawenga, pakuti pali mkango, pakuti pauka mzimu, pakuti patuluka mkango koma wauka pali nzukwa. Ndi dziko dera lagwidwa ndi mantha amenewo koma sanaone. That the fear of unknown imakakuchitirani present appear. Chimene mukuchiopa chichi ndiye chimene anthu acha anamva chinayamba kusungika m'maganizo mwawo, ndiye chimachita appear in a spirit form, kugwira kuona kuti palibe. Mukatenga anthu acha physically ali nazo, so it's a spirit. Ndiye mbali imeneyo ndiyofunika kuyang'ana ndi kupemphera kuti this incidence isazachitikenso, kupemphera. Koma tikangozisiya kuti polisi yamanga, simunamange the spirit of unfear, the spirit of the fear of unknown simunaimange, mwaisiya konko, chifukwa that spirit anyamatawo ndi amene imadzutsa amene timacha kuti hybrid vampire, kuti pabwere magazi. Ndi spirit ija mene inabwera kuno mukuopa chinthu choti palibe. Now munthu uja anagwira ndi mantha, wapeza ziwalo zija palibe, koma zili pompo artificially palibe, zachoka ndi spirit of unfear imene yanchita ataki.
ndi akuchita transfer the same purpose, the same sport, ndi kubadwisa the hybrid vampire ku fans imene ikumva ripoti lochokera kwa iwe kuti ndiziholo zanga kulibe chati mmene ndagundana ndi awa. The same spirit ntchito za satana dierekezi zikupita kuma hybrid vampire ndi kukachita attack anthu aja kunyamula chikwanje ndi kukhapa, ndiye kuti mwapanga accomplish chifuniro cha satana dierekezi cha vampire kuti pakatuluke magazi pamalo pacha. That is chimene chachitika kunoko, ndi chimene chocho. Ana Mulungu takhala timvesera ndi kukhala ndi chidwi pamene Mulungu akulankhula, kuti kuchokera muzolankhulana ndizokambirana zomwezi zimene tikukambiranazi tizitha kumvesesa bwinobwino mmene dziko lapansi limayendera. Ndakuyitanani kuti ndikupangeni share zimene ineyo Mulungu anandipatsa ndi ziziwiso zimene Mulungu anandipatsa ndi mmene satana amagwirira ntchito ku dziko lapansi akafuna kuononga satana ku dziko lapansi amagwirisa ntchito the spirit of unknown, kapena kuti the spirit of the fear of unknown. A fear of unknown, mantha ku chinthu choti kulibe, mantha ku chinthu choti kulibe amabwera. Ndidalankhulako tsiku lina, koma leronso ndibwereze. Kwa nthawi yayitali anthu amboma chigawo chapakati akhala akuzunzika kwambiri mantha maka anthu obwera mchigawo chapakati, anthu amene tinachokera kumwera, tidachokera kumpoto ndi zigawo zina kubwera mulilongwe kuchokera chama 70s kuzafika mpaka na chama old 90s. Takhala tili pa mantha akulu kwambiri ndi nyawu. Timati tikachoka ma area kuti tikupita misika ya midzi mwachisanzo zaka zimene zanthu antawuni ya Lilongwe akafuna kuoda ntedza timbewu tawo kuti akagulise ma area mu 18 akagulise timbewu tawo tija mu area 11 12 kaya mwina madera ena area 25 around ma areas Kawale timatuluka ntawunimu kukaoda katundu ameneyo kuma midzi. Ndiye kuti timayenera kupita madera ngati Chagogo kumene lero ndikuna njiri, musakone kophweka lero anyamata iwo kumene kwa zathu akamakaoda amakakumana ndi nyawu. Nyawu zomwezi lero timata abwana nkomapepukazi zidali zoopsa masiku ndikukutchula ninewa, chifukwa unkagwidwa ndi nyawu ndi kumenya kudiriza kupita kwanu mwina ulibe chiwalo kumene. Nyawu imalanda katundu wa munthu ndi kukhazula mantha anagwira anthu obwera ayawo ama business, amavula mizuli akangomva kuti kuli nyawu, kukubwera nyawu kuthawa kubisala mchire. Chinali chinthu choopsa kwambiri masiku amene. Chimozi mwa chinthu choopsa pa chigawo chapakati zidali nyawu. Zinkaopsa ngati kuti ndi mkango, ngati kuti nyalugwe, kapena kuti chimozimozi chinyama. Nyawu ukamapita mtawuni mboma la Lilongwe ndiye mukutuluka mtawuni mweni musitemo mukupita kumalulo kukagwira ntchito zanu pasopo, mumayenda ngati chimozimozi kuti mukudusa ku nkhalango kumene kuli mikango, chifukwa munali ndi mantha akulu. Sono anali ndika slogan anyamata anyawu kamodzi kamene amagwirisa ntchito. Mwina amatha kukuona patali kuti ukubwera ndiye mwathawa mwabisala. Iwo amagwirisa ntchito chichewa chakuti ndakuona.
mawa kuti ndakuona amachita create the fear of unknown, kuti niyo muyambe kuopa chinthu chimene simunachione, kukupasani ganizo lakuti chakuonani, chakuchitikirani. So maganizo ngati amenewa omaona kuti china chake chandichitikira ndamene mwaona amene achitika kuno, nda imeneyo achawafe timati tikathawa nditabisala nchire minda akudusa nyamata chakutamanga dzikwanje mwina nyamula ndodo mwina nyamula avala makosumi awo anyawu ndakuona ukumumvera pa 20 meters ndakuona iwe uli pa chisamba akuti andiona umavumbuluka zivute zitani kubwerera munsewu uli mmanja ukuopa chinthu chokuti sichinakuone. So anthu akuno kunsanje mwaopa chinthu chakuti sichinakuchitikireni physically, koma ndi chinthu cha uzimu. Physically ziwalo zanu zinalipo, koma spiritually chifukwa cha the spirit of fear of unknown mumaona kuti zachitidwa remove. Satana amasuntha zinthu za munthu mthupi, mumatha kuona moto nyumba inuyo pansewu. Anyamata achipembezo cha Satana amayima pali nthipe, we among those people tinali mugulu limenelo limene timatumiza ma agent tili kuchipembezo cha Satana linthipe ndi malo ena ambiri m'Malawi muno. Munthu akamayendesa galimoto amatumiziridwa the spirit of the fear of unknown. Ukuyendesa driver, spirit imene imalenga munthu mwina mwana, imalenga galimoto inzako ili pomwe papa iwe kutamanga 120 kilometers kapena 15 kapena 30 kilometers per hour, inkukuyikira ni galimoto inake kuseliku koma yoti kulibe, kukuyikira ni ng'ombe yoti palibe, kukuyikira ni mbuzi yoti palibe, kukuyikira ni munthu ali ndi mwana kumbuyo ii ndi gunda mai ndi mwana the same time pakuti ndi muzembe mwagwa ngozi yachitika physically anthu mukukaona kuti amwalira, koma chimene chapangisa ngozi ndi chinthu choti palibe. The spirit of the fear of unknown imakhala apo pa linthipe kumayika ma driver kwafunsa pakuti anamwalira anthuwo, koma kwafunsa akanakuwuzani kuti ineyo kuti ndigwetse galimotoyi ndikuyenda kutsogoloko naona munthu, naona mzimayi, naona mwana kuoloka, naona galimoto inzanga ikubwera, zithunzi zitwani. So picture imeneyo ndimene mukhale nayo munomo mukapita kumudzi ku Malakamu, kaya mukupita kuti kaya muli Nthambani mwamene mwachoka ku Thambani, kaya muli kuti mwachoka ku Mwanza Chikwawa, ina ndakuonani pano mwachoka ku Mitondo, ina mwachoka ku Masenjere, mwabwera zikomo mwakita bwino kufika kudzakhala nane pano. Koma meeting yachinsinsi iyi mudziwe kunena kuti muli ndi udindo okayesa kutambasula mmene ndikutambasuliramu kuti tiziwopa Mulungu, chifukwa ngati sitiwopa Mulungu Satana amatha kulenga chinthu choti kulibe nkukupangani kuti chilipo, ndipo mpaka nankumafa kapena kuphana pa chinthu choti kulibe. Ndiganiza kuti iniyo mukutha kumva bwinobwino, mukundimva bwinobwino. Mmene ndinali kuchigawo chapakati kukupasani chisanzo cha nyawu, mutha kuona kuti mantha amenewo amakhala alipo. Umayenda kukaoda Nteza kwa Chagogo, ndiye kuti mukudusa area 23 mwayambapo kuyenda midzi yotchedwa Tsabango masiku amenewo, ndiye kuti mwagunda chigawo cha nyawu muyenda Tsabango yense kuti mukafike kwa Chagogo, ndiye kuti midzi yonse imene mumayenda mukangotuluka Chilinde ndikulowa 23 imene inali Tsabango masiku amenewo mumakhala kuti mwayamba kumva ndiye mukamamva kutali tukumeneko, ndiye kuti anyamata zisaga zili papewa zokauda Nteza kwa Chagogo, koma mwauma mwatha muli ndi mantha. Mukuopa chani? The fear of unknown. Choncho umatha kumaona kumafika poti nkhalango ya minda,
nkhalango yopangidwa ndi zisamba zachimanga, zimakoko zachimanga, iweyo nkumaona kuti ndi nyawu imenechi kutawa. Kuona chisamba patali chikubwera changoima chili pake ndikona ndipata lina la chimanga, iweyo nkumaona kuti nyawu tu iyo kutawa. Koma palibe, anthu amayenda ndi mantha, zidachita create the fear of the spirit, of the fear of unknown. So ichichi ndi chimene anzathu mwaonawa aboma akubwera kuzapanga address nzika zawo, kuzazilimbisa mtima. Ana Mulungu tikufunika nafenso tichitise nsonkhano poyera pa ground yapo, pa malakapo poyera yapo, tiyimirire pa stadium, amakamera mubwere tizafotokozere kodi ichichi ana Mulungu ndi chani, ndiye tiwauze kuti spirit imene ndiyovuta, ndi imene inavuta ku Chiyazulo, inazavuta kumulanje, kuseri migowi sukasanje mpaka mukatulukira ku milanje, idavuta kwambiri. Iti ijanka icha kuti blood sucking. Ankabweradi ozayamwa magaziwa, koma si nyumba iliyonse. Tsopano mukapeza kuti dziko lonse linangogwidwa ndi mantha akuti andichosa magazi, koma kuntenga munthu kupitisa kuchipatala ukapeza kuti magazi akali ndendende, palibe magazi amene achokapo. Koma tu dziko lili ndi mantha, zidafika poti akampopa magazi adasamusa anthu m'manyumba nkumagona panja. Komanso panjapo sunkagona wekha, azibambo amagona laundi, azimayi agona laundi, mudzi wonse amuonerere mpopa magazi akamabwera. Mantha akulu otere amatha kulengedwa. Zimenezi musazipange sideline ana Mulungu. Pamene ndili kuno kunsanje pa ulendo wa chinsinsi wotere oza kumana nano, musazipange sideline dziko, musazipange underestimate zimene ndikufotokozazi. Ndizovuta kwambiri chifukwa zimenezi ndi zimene zimabweresa nkhondo m'mayiko. Spirit imene iyi imabweresa nkhondo, zimabweresa nkhondo. Amene mungakumbukire kodi inali 1989, inali 1987, something 80s, kudachitika the spirit of the fear of unknown. Operation imeneyo inayambira kumusi kwa Malingunde, kunena kuti kuli nkhondo. Koma ana Mulungu mukadakhalapo chaka chimenecho, anthu amathawa. Kuthawa kumeneko kunayenda kufika chigwirizano. Chigwirizano chinayamba kutuluka m'manyumba kuzafika chisapo, ndi kufika likuni. Anthu anatuluka m'manyumba, anthu anathawa kuchipatala, magadiyani kunyamula udwala awo kuthawa mchipatala. Likuni yonse ndi kugwira chimayenda chimenecho chinazagunda Kawale inayamba kuthawa, Mchesi inayamba kuthawa, Mchesi inakapasira Chilinde inayamba kuthawa. Anthu anathawa ndi kukadzadza ku Balakisi. Amene mukuziwa bwino nkhani imeneyo mundivomereza. Ankathawaji, asilikali anatuluka kupita ku Malingunda, akaona kuti kuli nkhondo, anakapeza kulibe chilichonse. Koma anthu anathawa, anasiya nyumba zawo, mbuzi zidatayika, chuma chidawonongeka, miteza inatengedwa ndi anthu, minda inasakazika, zimbe zinadyedwa ndi anthu okuba. Kikasokonekera katundu wina zofunikira za maziwiya za anthu zidatayika. Anthu anathawa, kuthawa chinthu choti palibe. Mukukumbukira bwino spirit iyi inabwera ponso m'Malawi muno. That was 1986, 87, 88. Pakati pa zaka zimenezi kinabwera chimenechi. Anthu anathawa, tinakadzadza ku Balakisi kuja tochi chigulu, kuyang'ana anthu osauka, kuyang'ana tizibinyira, tizikwama topanda pake, timawijeni, timachaniti, tizikwama tabobu mali, tosuluka. Atadzadza mmene muzinthu zisaka zili kumene koko. Anthu atadzadza aumphawi, kuyang'ana Balakisi inadzadza ndi aumphawi. Mchilinde mwiche, Chilinde wani mmakomo mwa anthu amene maoneka ngati bola munkalandira alendo ochokera obalalika, ana anatayika ku makolo awo.
amaopa chani spirit ngati yomweyi inabwerapo ku Malawi anthu anathawa ndikati kuthawa mundimvesese ankanena kuti kwabwera nkhondo kwabwera chipolowe ndidafikanso chaka china that was 2016 2013 2014 2016 ndidali ndili mtunda wina wazala nyama kokacheka makala titangotuluka kumene chipembedzo cha Satana kumeneko tidaona anthu atanyamula zibinyira akuthawa kuchoka ku Mozambiki amabwera kuzalowa m'midzi ya mafuka kumabwera kumusi uku kwa ndani uku kwa Dickson anayenda anthu kupita uku kumanje ndi madera ena osiyanasiyana amene anali wozungulira mphepete mwa nkhalango ya zala nyama kwafunsa anthu atanyamula zinthu zibinyira ine ndayaya tidafunsa mukuthawa chani akuti zipolowe zayamba ku Mozambiki koma kufufuza ku Mozambiki ko kudapezeka kuti kulibe nkhondo kulibe Renamo ndi anzawa china Monderani ndazawa sakumenyana nkhondo yatha koma wina wake wangochita create mantha amene amatha kuyenda ndikukafika kumalo ena ndikuyamba kusakaza nawo chimene ndabwerera ndikuza kuonetsani kuti pali mzimu ana Mulungu ngati mpingo mzimu uwu ndi mzimu unabwera kunoko kunsanje kuno this is a spirit ngati sitivomereza kuti this is a spirit ndikungoganiza kuti anthu awanapenga nkumanena kuti ndilibe ma research tenta amangeni ndikuthera po mangapo we have missed the point tamusiya Lucifer ali wa moyo chifukwa chimene chinabwerachi it's a spirit kuti muvomere kuti it's a spirit ndikuphana mpaka na anthu 7 ena iwo manda taona ena iwo tikuona amasiye ali kumusiku tikumana nawo tikamachoka pano paphiri ali kumeneko kudikirira tikumane nawo aphedwa abale awo ayikidwa m'manda chinthu chotero musachipange underestimate ndikungothera poti basi kulankhula mongolankhula mwapamwamba yes aboma achite mbali yawo akuchita bwino komanso achipembedzo tisachite sideline kuti chinthu ichichi is a spirit ndi cha spirit chimathanaso cha ndi spirit now iyi tikuchita create pamene pa ndi order versus order ilolo ndi guwa la nsembe la Satana limene lachitisa mantha anthu inuyo kunoko kuchikwawa kuti mufike pophana ena ndikumangidwa osalakwa ndikatero kulankhula kwake kwa mawu awo kuti osalakwa chifukwa anangolowedwa ndikupangidwa disorganize Satana ndikuchita li group the hybrid vampire ndikunyamula zikwanje ndikuyamba kukhapa based on the spirit of the fear of unknown. So this spirit of the fear of unknown ndikukuuza nikuti inabwera hapo ku Malawi chama 80s anthu anathawa kawale panalibe wanzeru anthu amathawa mukuthawa chati kumangoona zibinyira mwene chisaka mwene chimene amanyamula munthu anali pambuyo mnyamata waberekera mwana nzache akuthawa kuchokera kuzala nyama iwenso ntawuni umathawa kuti palibe chira munthu sangakhale chisiru ndikuti kubwera ndi zina zache anthu timathawa mundayera mapoloti kuthawira kucha kuthawira ku barracks akuti uku kuli zipolowe. So spirit imeneja mwaiona yabweranso kunoko patatha zaka zambiri inadzabwera ndikuzasovesa mtendere dera lina kwa kuti blood sucking chanchani anthu kumene kuja magazi amachoka akuyamwa magazi zonsezi zidavuta kumene kuja ndi ma spirit. So ine ngati ex-satanist ndili ndi calculated statement ndipo ndili ndi ma evidence kuti spirit imene imachita ku dziko lapansi kotero Mulungu wandituma kuti ndikuululireni kuti musamangoziyesa zinthu ndikungoziyesa ndi nzeru za dziko lapansi zokha zoterezi muziziyezanso ndi uzimu ndi auzimu muziona zimenezi tisangothamanga kumangolalikirabe izinso tiziziona tisamangothamanga kufuna anthu akuvulala kunowa ndachati afuna kuti akhale pa msonkhano wathu anthu amene akuvulazika kunowa ndi anthu achati aitana kuti akhale pa msonkhano wathu lero mmene zavuta chonchi
kodi tikuliona guwa la Satana ifeso tidziwe kuti guwa la Satana limathananso ndi guwa la Mulungu. This is a battle versus altar versus altar. So this altar imene mwaiona yatithera anthu Satana wapanga chipembedzo cha Satana cha magazi ndi waperekapo sacrifice, blood sacrifice imene imayenda ndi zifukwa zikulu zozama kwambiri zakuti zinazi sitingazinene tisire boma linene, koma kunena chilungamo takhala tikunena kuti tiyeni tipewe zinthu zongolandira zimakhala ndi phindu lake. Achaini achacha amakhala ndi profeti, amafunapo phindu zizimveka zimenezi, kulibe chaulere. Ndipo chilichonse chimene anthu akuno mumalandira nsanje kuchigwa kuno, achaini achacha amachita keremu. Ine ndikuchokera kumeneko, ndili ndi umboni umene ndingamakuuzeni, ndi umene ndimanenapo. Ndayamba kale kukuwa kuti koma kuno kunsanje samalani kwambiri, chifukwa mwakonda kulandira zinthu zaulere kudzera muzigumula za madzi zimene zimakupezani, zikatenga ng'ombe zanu kufafaniza timinda tanu, ndi achamapezerapo advantage ndi kukubwereserani zinthu, koma kumakhala nsintho. Lero taonani mwaphera anthu awa ndi guwa la njiri, pamene paja mmalandira paja mumamanga guwa la nsembe limene mudzaperekerepo nsembe anthu anu. Lero nawa atayikapa pawa. So pano direction ndikupita ine is a spiritual, ndi ya uzimu, cha uzimu chimene ndikunena inechi chochitika chakuseli kwa dziko lapansi, chimene ophunzira sangachione, chifukwa ophunzira kungoona zimene zachitika ndi maso ndi zimene zagwirika zokhalanso m'mabuku, kuti ophanza achaphedwe ndi amene atengedwa acha apita akayikidwa ku ndende. Koma amene achimene mwakayika ku ndende spirit zija sizili mwa iwo ajayi, yabwerera mwina apapa, yachoka yapita kwina, kapena yabwerera kumbuto. Idzabweranso ndikuti kuopa chinthu choti kulibe chidzabweranso kumalawi kuno, kumbado ina yake, kumbado wina wake, kumtundu wina wake, ku generation ina yake chidzabweranso. Chifukwa generation ya ma 80s inakumana nazo chama 86, 87, 88, more especially 87, 88 zidachitika zimenezi, ndipo gulu la mbiri linaonongeka, linathawa kuthawa chinthu choti kulibe, chigawo cha pakati zidachitika zimenezi. Anzanga osunga mbiri akuza kupanga comment pa zimene ndikunena inezi. Izizi ndi mzimu chinabwera, ndipo achipembezo cha Satana anapanga rekodi kuti the fear of the spirit of unknown imene imachokera koma hybrid vampire inachitapo ku Malawi, inabweranso for the second time. Iyi ndi third wave. Yes, the spirit of the fear of unknown imene munthu amagwira mutu kuona kuti mulibe tsitsi chifukwa wagwidwa ndi mantha, chamgwira chinzimucho. So mapuleya anthu amene aja ali kundende aja chinagwira chinzimu chija ka kugwira, amapeza kuti kulibedi. Anti amene aja sakunama amapeza di kuti palibe. Chifukwa chani? Mantha agwira kwambiri. Chifukwa musayiwale kuti mbiri iyi inabwera ndi mbiri ndi munthu mmodzi, ndiye inagwira, inachitisa mantha dziko lonse, dera lonse la Nsanje Chikwawa linagwidwa ndi mantha, koma chimene amaopacho chinali chosaoneka ndi maso. The fear of the spirit of the fear of unknown, the mantha oopa mzimu wakuti kulibe, chikani chinthu chakuti kulibe. Ndi umene umabweresa mantha a chinthu choti palibe ndi mzimu ochokera kwa Satana, ndipo mzimu umenewo umatha kuyambitsa nkhondo ku dziko lapansi. Maiko azungu akumenyana. Kwa Afrika kuno wakhala kukubuka nkhondo. Kwa Afrika kuno anthu akhala kufera pamadzi fucha chiopsezo cha zinthu zoti kulibe. Wina kungoyimba khweru pa nyanja panotu pakubwera mphepo, pakamata 1 hour nyanja ikhala itagwidwa ndi mphepo, tiye tithawe. Anthu kuthawa, pothawa
ngalawa zina kumira, koma kumira popanda madzi, kumira popanda mafunde, mantha. Anthu amachita mantha. Inu mwaona anthu kuti mukuyenda pa galimoto muli nawo, kungomva kuti ukupanda breki, driver kungoti akupanda breki, kuti waona china chake. Munthu wakuti sanaone chimene driver waona amafua windo pa thawa kulumpira kunja kukazipa yekha. Bwanji m'bale wanga imachita ngozi, kaya ndi mathawa ngozi. Galimoto yayima bwinobwino, mabreki yamanga bwinobwino, amene sanaope ali momo ali bwinobwino, iwe wazilumpira wekha kuthawa uku. Tangoganizani kuti mantha amenewa amakhala mtundu wanji. Mumaopa chinthu chakuti kulibe. Ndiye chimene chocho chomaopa chinthu choti kulibe ndi chimene ndabwerera choyamba pa ulendo uno wakachetechete. Koma mawa tibwera ndi kulengeza tsiku la msonkhano wa banja umene tichitire pompano pa Malaka kapena dera lina musanjemo kandi kwa Ngabu. Mundimva kuti brother Twaibu ndili pamenepa. Zafikeni kuti tizaphunzire kuopsa kwa ziwanda mmene zimasokonezera, kuopsa kwa ziwanda mmene zimalandira mabanja, kuopsa kwa ziwanda mmene zimalandira ufulu wa munthu, kuopsa kwa ziwanda mmene zimalandira ntchito ya munthu. Tizaphunzire bwinobwino. Koma kwa lero mangulumuzana mwandisonkhanira pano ndi ena ayino amene mwadziwa kuti ndili pano mwachinsinsi musadziwisa aliyense, koma mongokunong'onezani makutu kuti anayi atatu tikumane pano. Pitani mwauze kuti mzimu huu ngakhale ukuoneka kuti kulibe, koma ise spirit. Tsiku lina udzabweranso sikuno koma dera lina, ndipo anthu amatha kuopa chinthu choti palibe. Limeneli ndi gawo lina lachitatu limene ndinabwerera. Koma pamene ndikuzimisa audio imene tsopano ndimafuna kuti tikambirane. Inu amene ndakubwererani, amene mwasonkhana kale pano, tiye titsike kuti 2:30 tikhale tili kumusiku, tikumane ndi anzathu aja aulumali osaona, kuti tipemphere komanso tiphunzisane kuti kodi maskini anayambira kuti kuno, nanga spirit imene inabwera kuti, nanga chimene chimabweresa blind kuti kuno kunsanje kukhale anthu ambiri osaona. Unali mzimu wanji likulu limene lili anthu osaona amene anabereka amaskini, amene anapanga chipani cha ma hybrid vampire mtaunimo kuchokera kunoko ku Malaka. Chinaenda bwanji? Nditetezeni makosana ngati munthu tsopano. Tiyende limodzi pano, titsike, tibwerere pompaja, tikwere ngolo zathu, tipite pa khomo lijali mwamtendere. Pamene ndikuzimisa audio iyi, tipemphera kutsutsana ndi mizimu iliyonse, komanso munditengera uthenga kuti chipembedzo ichi chabona chopembeza mafano ndi tchimo pamaso pa Mulungu. Ndipo chikhulupiriro zonse zimene zili ndi milungu yawo ndi zimene zimatsogozedwa ndi Lucifera kuzipembezozo, kuzikhulupirirozo. Ndipo zikhulupiriro zoterezi zikuyembekezeka kudzawonongeka ndi kuphwanyidwa tsiku lomaliza Mulungu akazakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Ndipo kumeneko kudzakhala kutha kwa uchimo, komanso kutha kwa moyo wanu, kutha kwa dongosolo la nthawi ya pansi pano. Inu mudzakhala muli pati mpaka tsiku limenelo. Amen. Tathokoza chifukwa cha kumvetsera utumiki wathu wa lero ochokera kwa mtumiki wathu Twaibu. Tumizirana achibale komanso ndi alongo, komanso sayiwala